Ag'enshonga omu bugufu aha Tayari West. Tayari West eiraka ryaitu aga n'amakuru agariho naanye Diana Kwakunda. Amakuru gaitu twagatandika n'orukungaano rw'ekibiina ekya rwangisiriza ekya National Resistance Movement orukuza kuba aha kishaayi kya Kololo obwahati entebeekanisa zaatandikire kugyenda omu maisho. Kurugiirira ahari General Secretary w'ekibiina eki Richard Twadong Arugayo yaashoboorora ku orukiiko oru niruza kwetabwamu abeebembezi b'ekibiina ekya Rwangisiriza aha ndengo zitari zimwe na zimwe omu ihanga kuruga aha beebembezi b'amagomborora kuza aha rurengo rw'eihanga. Ogu yaashoboorora ku abantu abarikurenga omu mitwaro ebiri n'enkumi itaano nibo barikuteekateekwa kuhika aha rukiiko oru kandi ekigyendererwa n'okwongyera kuteeramu tooki n'okuhaajaana aha ku baakwongyera amaani omu kibiina ekya Rwangisiriza. Ogu Yaagumizamu yaashoboorora ahari abo boona abarikuza kutaaha omu rukiiko oru ku baamanyisiibwe kandi amaziina gaabo nigaza kuba nigatsindikwa aha za disiturikiti. Akakiiko akakurwanisa obushomankuzi akakumanywa nk'aka State House Anti-Corruption Unit kakwataniise n'akandi kakiiko aka Criminals Investigation Directorate obwahati bakwatsire abantu mushanju ahabw'emishango y'okwiba. Mushanju abakwatsirwe n'abakuruga omu ihanga erya Congo bana beitu babaire nibatuura aha omu Uganda hamwe n'abandi banya-Uganda bashatu kandi aba bakabeiha omugaiga kuruga omu ihanga erya Nigeria bamwihaho sente ezirikwingana emitwaro mushanju ya doora bakumubeiha ngu nibaza kumuheereza gold. Twazaho omu kyanga ekya Masaka omuri Nyendo hariho abashaija babiri abagiire omu baara bakanywa na bwanyima bakatandika kurwanda omukazi ekirigiireho omwe kwihayo omusyo akacumuta mutaahi we akaruga omu magara g'ensi egi. Nyakwita hamwe n'omukazi ogu owamanywa nka Stella ou babaire nibarwanda Obwa hati nibareebera enyima y'emiteehimbwa kurugiirira aha mugambirizi wa Pooriisi ahabw'ekyanga ekya Masaka empango, Twaha Kasirye yaarugayo yaahamya okufa kw'omuntu ogu kandi yaashoboorora ku omwitsire hamwe n'omukazi ou babaire nibarwanda obwa hati bari enyima y'emiteehimbwa. Twazaho aheeru y'eihanga omu ihanga erya Tanzania, Abantu bashatu nibo bagwirweho kandi abandi 22 n'obwahati bakiburize amaisho. Aba babaire bari omu kutimba ezaabu ninga shi gold omu kirombe ekimwe na bwanyima ekirombe eki kyagwa. Abashatu aba abatungirwe batungirwe bwanyima y'eshaaha 32 bakiburize amaisho. Na bwanyima aba bashatu batungwa kandi kurugiirira aha pooriisi omu ihanga eryo Neegumizamu neeshoboorora ku n'abiri na babiri abaatakatungirwe okubihiga kuriyo nikukigyenda omu maisho. Nibwo twaba tukwiniire omu makuru gaitu agariho agakurenga aho garinde omu makuru gaitu ag'enshonga kuruga shaaha ibiri mpaka ishatu z'omu mwazyo otaireho n'aha mikutu yaitu etari emwe n'emwe otariga Tayari West. Ag'enshonga omu bugufu aha Tayari West.